Hello! Hello! Kabuhay! Mayong buntag niya, uy! Si Kabuhay nalipay kay Pubriman, no? Nadyo kalipay tano kay Pubriman. Dato pa ka, ha? Daghang kag problema. Nganuman, tungod kay maglibog ka o unsa ang paghurot-skorta. No? Kabuhay, simpleng pamumuhay, no? Simple ra kay ta ba? Kay atong mga problema, ginagmay ra man, no? Kay sa dato ka, magkuan ka, magligor imong nahuna, tulison ba ka, no? Ug utang, no? Wala Kabuhay, bintagid Kabuhay nga, no? Igo ra ba? Kabuhay